personal, muy buena con Dios, pero tus frutos, testimonio, no lo demuestran, entonces solo te estás quedando en las palabras, ¿verdad? Tenemos que empezar a dar testimonio de lo que nosotros decimos aquí, porque aquí es bien fácil. Ahora mismo estamos así cantando: Señor, gracias, te adoraré, mi Rey, desciende Espíritu de Dios, y nos sentimos gozosos, ¿verdad? Pero cuando salimos de aquí, de estas cuatro paredes, de este lugar así lleno de humo, se nos olvida y nos encontramos una situación afuera y ya nuestros frutos, o sea, fueron podridos, están podridos porque no damos lo mejor. Dice, ¿cómo podemos saber que nos estamos apartando? ¿Cómo podemos saber que nos estamos apartando de Dios? Pregúntate, ¿qué sientes? Vamos a empezar a escudriñar nuestro corazón. ¿Qué sentimos? Esta noche yo te puedo decir a ti, tú últimamente no tienes ganas de orar, no tienes deseo de ir delante del Señor y decir: Señor, aquí estoy, te voy a entregar mis situaciones. Encuentras que hoy en día todo se pone en tu contra. Ya no encuentras motivo, emoción de empezar a leer la Biblia. Ya no te sientes como un cristiano.